Samuai, o maia i le nei tae au se o tātou tapua i atu i le atua. Ia o tō vivi i atu i le ali, lo ua ngā ngai. Ia e vivi i atu i le ali. O te vivi i atu i le ali, a o ola. O te whaipe senga i lo ua tua, a o tu mau i le ola nei. Se o tātou talo. A fio maia o e le nganga pa ia. Ia nganga i anga tonu ai le nei wha moe moe. Ai ata pua inga o tangata ma i mātou uma i ate oi. Mātou te langona lava lo mātou whātau waa. Wha mole mole lo nganga pa ia. A fio maia, o laua fionga e mamaluma pa ia ai le nei wha moe moe. Na ia iu i le vi inga o laua fionga. I le suafa Yesu ki riso ua mātou te talo atu aini. Amene. O le whaitauina le afionga pa ia le atua le nei tai au. O le amaua mai le whenga ngā tuai. Tusio salamo alo num tau pue ono sifulu ma le tasi. O le au whaitau ma le whaiupo e ono, se ia whangata mai le whaiupo e walu. Whafonga mai Samoa o le au whaitauina atu. Afionga pa ia le atua. E te whaau o loa ina le soifua o le tupu, ia vea o na tausanga ia au tupulanga. Ia tie o ia e whawawau i luma o le atua. Ia e saunia le alofa ma le whamaoni la te leo leo wina ai o ia. O na o whaipe senga i lea i lo suafa e whawawau. Ina ia o awatua i lea aso ma lea aso o mea na o tauto ai. Whamania le atua le whaitawina lo ni whionga pa ia. Ma ia tu mau le viinga ia te ia neise o whawawau lava. Amene. O le matua ua o filifilia mai le tusi whaita awaso o le kalesia me tutisi o Samoa. O le amaua mai le tusi lea sa o whaita wina mai le whenga i tuai. Tusi o salamo alo na matau pue ono sulu matasi. Ai ua o filifilia le whai upo e walu e whaavai aini manatu ma langona i le nei tai au. Tātou te mawhau wha le nganga ai Samoa. Whafonga i le matua. Ona o whaipe senga i lea i lo suafa e whawawau. Ina ia o awatua i lea aso ma lea aso o mea na o tautoa atu ai. O la ngona ia o le tangata ua mautu, po ua mausali fo i lona ola wha le whatua tua i se tangata. E pei o le whanau i o lato mātua. E iai la ngona o le talitonu i le tamā ma le tēnaha. A wā sa tausi, whawhanga, whawhai leleina, ngā wao ma pui pui e le matua, le whanau. Ua whai ma papa ma ulunga e tie ai i lunga, ma malu ai le whanau. Whape nā umalangona o tā vita i le atua soifua, le atua na tangi mai i lona tangi atu, o le atua na whai ma olo ma losi, ai le wa hita mai. Ma o lana tautonga i le atua, e na te whaipe senga i lona suafa pa ia, e o i le whawawau. So se pese, e ese fati malangona, e tau momoli ai se whiau, e iai fati whanua noa, fati fia, fati alofa, a o le fesili le nei tai au Samuai. O le a le fati o lau pese i le nei tai au. Ma aso uma. E ui lava o whaingatā, ti ngā ma puapua ngā le neolanga. Taimi o whanoa noa, mawhatianga ma whaso songa. Ia tātou pe pese whātasi ma tā vita i le pese o le manu malo. Whai mai le salamo iwa sful ma leono, whai upu mua. Ia oto pe pese atu ia Iova i le pese fou. Le lalolangi umai, ia oto pe pese atu ia Iova. Ia outou whawhtaia lona suafa, ia outou tā lai atu lana whaolotanga i lea aso ma lea aso. Samoai, ia vea aso uma ma whati o le manu malo i o tātou loto. O wao le atua o le atua soifua. Mai pei lava o na ia whasau ina tā vita, o le a ia whaia foi mo i tātou. Samoai, ua tātou iai i le nei tai au fou, o wāni whaingatā o lo whea ngai ma oi, pese atu i le atua e whesoa soani mai. Ia awane i ngalo o si o tātou atu nuu Samoa, ua whawai le atua.
Whai le atua ma papa maulunga ma olo malosi. I lo wola ma lo wola. I le suafa o Yesu Kiriso. Amen. Le a tātou pese atu le vi inga ua saunia le au whai pese. Se o tātou ifo ma wha maulalo i luma le atua e ala i le tatalo. Vi ia lava oilo mātou ta mā, le atua mā losi le atua o le ola. Wā wa toi ala whai mai le nei tai au fau sa mua lo watunu, i whanunga le lei. Whawhitai lo wa lofa wha maoni, wa manui ai sa mua ma le lalolangi atoa. Whawhitai lo tuspa ia, o le upu le ola, e ola ma manui ai lau whanau. Whawhitai lo wanganga pa ia ua whai lea mwhesoa soane si. E tai ma whatonu tonu ai o mātou tangata vai vai. I ala e manuia ma ola ai le tangata. Ua moe ma le loto whatua tua. Whawhitai le taulanga sili na e ofoina, lo walo Yesu Kiriso, mo le nei lalo langi anga sala. E toi mawai se awa noa i le ola e whawavau. Le tuai, wha maa ngalo Samoa, wha maa ngalo le lalolangi a toa, wao tangata vai vai lava i mātou, ma se pea i o luma. Ia vea le toto ma malo walo Yesu Kiriso, e toi ma maa ngalo ai o mātou angasala. Ia iai o wha manianga i lunga o Samoa le tuai, o fuafuanga ma whatataunga o le nei aso fau, tu ina atu lau fionga e tai ina i so se wha moe moe. E manui ai fo i so se mea mātou te whaia. O mātou alalanga me vii ma pese atu lau fionga i le nei tai au wha moe moe. O a wha moe moe o lo atanu,
O e ka le sia ke resiano e fia wā se manuia mo atai hau. A wane i e tūlafo i e la whanau. O le talo ma le o lenga nei o lau whanau le tuai. Ma i e ilunga o Samoa ma le laulangi a toa le manuia mai atu oi. Le atua le tamaa, le halo ma le angangsa. Nei se i o i le whawawau, whawawau. Amen.